Tuni Pate Nikho loupi tah mai eimusah u i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Na houbung mithengte ho jouse nabonchauvin, ken jong Pate Nikho chibai kahin bol e. Kipa um lheh jengin, nute ho a konin Pathen vahchoi la ngeitah mai ina ngailhauvin, khanglai hon jong Pate Nikho hi toh kilhonin Pate Nikho a vahchoina la ngeitah isahpeh uvin kipa um lheh jengin. Pa kiti hi, Pate Nikho hi, eiho houbung hin ina manpat nikho chet u hi ana melchih khah lou jeh uvin akihethei pon, ahinla 1949 lah vel hidingin ginchat aumin. Hiche nikho vel a hi Pate Nikho eiho houbung jong hin hung kimang pan ahi. Hiche toh lhon a chun, hiche nikho le hin, adeh a pate ho dinga kitilkhouna ho, imaho a ina man uva, kiseiphatna ho, kipachatna ho, kitilkhouna ho a ina man uva, Pathen thu dungjuia kihilna ho a jong ina man jiu hin, tuni nikho a ga man thei diu hi kipa um kasan. Ahinla pate ho lah a kei jong achapang loi tah, lamkai ho deisahna kaga chan hi kagel a ahile, langkhat a kakisong lelin. Ahijongle deisahna eipeh jeh u chun, Pathen jal a deisahna chang kahi jeh chun, kada thei pon, kipa um kasan. Pa kiti hi, amin jeng jeng jong hi manlu, ahiloule mantam ja um ahitan. Aramaic a hin Abba akitin, Greek a hin Pater akitin. Hiche chu Pa title kiti chu ipi ham itile, khatna inventor, thil khat gamudoh. Koiham khat in electric ham, telephone ham, ahiloule computer ham, ipi ham khat mi khat chun ahin mudoh. Hiche teng chule ama chu, hiche chunga chu Pa kiti. Hiche chu ama chu afa, ahiloule a inventor hina pa jong chu thuchom hile, jabolna a chu hiche Pa title chu min apeh ji ahi. Bible a jong pa tamtah umin, Abraham te ho loi jeng jong tahsanna pa kitin. Hiche khu imacha dang jeh ahipon. Abraham tahsanna khu veleu chun, Pathen atahsan dan khu midang tahsan dan toh kilou lou khom a Pathen atahsan chungchonna ahi. Hijeh chun hiche achungchonna pa jeh a chu Pa title chu chang ahi. Mahatma Gandhi te ho loi jong Father of the Nation tin iheuvin. Amaho loi jong khu ipi jeh a Father of the Nation tia het ham tile, freedom fighter a ana pan dan ho, pan ana lah dan ho, a sacrifice ho, tha le jung lunggel ngaitona ijakai apeh ho khu, midang jouse sanga chungchong jo hiding dan ahi. Ama khu Father of the Nation tia hetnin ana um in. Insung jenga jong hin pa hi ikihet uvam, ikihet hih uvam chu kahepon. Ahinla, pa hi chaten jong eikisonpiu. Chuteng le chaten jong eijabol u, insunga jong jabolna thupi tah mai chu chang ahiuvin. Ineo lai jenga jong chu, iloi ho toh ikinah ahile, kapa toh kahung kon ding ahi kiti jeng chu. Ipa chu kisonpi dan dan chu. Ibol theilou jouse bol thei dinga kigingcha. Kei jong kakipana mama hi, sum jong kanei sam pon ahinla, kachate ni hin sum bei thei dinga hi eiginchat lou toh mu hi chu. Boi, sum kanei lou ho katile, he pa, iti sum nanei lou jeng ong ati ho, kidang sasa u chu. Hiche tobang khoma chu cha le naote ho jeng jong eikineppiu. Insungin jong eikineppiu. Insunga jong eikijabol. Ineo laiya thil khat ina bolkhel a hijongle, kanu chun thil akibolkhel ji teng, napa koma kasei ding ahi tile, kanu lung chu kihol a, hepno, sei hih tana, sei hih tana kiti chu. Inu jah chan jong chu khoh kisa behseh lou. Ahivanga ipan ahung jah ding chan chu kingam lou hi chu. Hiche chana chu jabolna, insung hile, kholhang hinkho hile, houbung sunga chang chu pate ho ahiuvin ahi. Hijeh chun, ajeh uva chu hilai ingailhah bang u chun, pate ho hi jabol tah ahiuvin ahi. Ahile tunia kasei nom chu nute ho le chate hon, pate hon a contribution iti ding ham, thilpha nangho a dinga, ahilouleh insunga dinga, society a dinga, houbung sunga dinga, aboldoh ho hi ichan a recognize ibol uva, ichan a ikipana uvam? Mi ijat in he pa kakipah e iti uvam? Mi ijat in inneipu koma kakipah e tia kipa thu isei kha uvam? Eiho hi kipa thusei jong hi hahsa kisa. I love you kati ho jong hi hahsa kisa mong mong chu. Nupa camp a jong chu Doctor Paul Yun eikaikhom uva inop ida kibanga I love you eitisah u chu kinervous heu hou jeng chu. Akingailu lou jong hilou ahiuva kisei ngap cha lou chu. Kisei kha lou khat koma gasei ding. Sapte ho khu polite mama uvin, midang ho khu aga kimuto ahile, "I love you dear," aga tiu na. Bailam thena ipi ham. Seilou bang banga khu bailam thena seidoh chu. Eiho vang chun kakipah e gati di jeng jong hahsa kisa. Gakipa chat lam sanga ase lam ho hi kimu thei kei nalai chu. Nupa camp khat, nupa ho kisuhtona khat a hi kei jong khatvei kaga pang khan ahile. Cha chu kipa chat to te ti lou. Hung kipa chat to sel lhon chu nupa khat chu hung kibol khel lhon kha. Aloinu chun hung sei, hung sei le lunghanna tamtah hung seidoh ta chu. Aloipa chunga lunglhai louna tamtah hung seidoh le kinah lo ding chet nu. Aphalam tamtah hoi mu ding tamtah um ahivanga hiche chu kimu lou. Hiche sanga chu aphat louna, amitmona, alhahsapna, ahatmona ho chacha chu kilunghanpi a kiphunpi ahi. Ahinla hiche chu ahitah jongle tunia kasei nom chu nute ho le chate hon jong. Tuni hi pate nikho hina toh lhon ahin. Pate hin itobang lom lom a insung hi angailut uva, cha le nao dinga ihinkhopi uva, ahilouleh insunga dinga ihinkhopi u ham ti pa hi geldoh u hitin. Amaho jalin, amaho koma kipa thu isei ngap chat lou jongleu, amaho jalin Pathen thangvah ute kati nom ahi na. Anina dinga kasei nom kit chu ahile pate ho jong, ajeh a isei bang uva, mi manlu, mi mantam ihiu. Pa kiti jing jing a jong chu imanlutna ijat ham um ahita ahi. Amin jing jing a jong chu. Ahile tunia pate ho hin ikingaito diuva nom um kasah chu, hiche tobang loupi tah title po dinga chu kalhin hinam, ka qualified hinam, kakivet ngai kasan ahi. Ji kaga nei a chate hon pa eiga ti jing jong chu thuchom ahi, ahinla pa kiti chu ajeh a isei bang uva, ja um tah min hi chu. Hiche min chu po dinga chu kei hi pa hi kalhin hinam, ka qualified hinam ti pa hi kingaito khampha kasah ahi. Chule imanlut nau banga hi pate ho hin hinkho iman u hinam? Chate ho masang, inneipite masang, ahilouleh khosung mite masanga ihinkho mandan hi vetha u hite. Mi manlu tah, ahilouleh ngaisan um tah nahi jing laiya, nahinkhoa napohdoh jou louva ahile chu, nangaisan umna chu imacha hilou ding ahi. Gouthil iti ho jong hi akisuh louva ahile imacha akikou gel lou chu. Kasei kha tadem, khatvei kholai kaga len le, thinglhang meithal tia, thinglhang meithal ho khat khu common room a hi ana khai mai mai u chu. Kalungdong mama jing, ajeh chu eia dinga chu gouthil khat dan a kigel chu. Ahile nangho pi hin meithal jong decoration in namang jing uvin kati le, ahung ladoh in eivetsah hile manthei khatcha um talou, along jong keh tah, abona abu ho jouse jong kichai gam ta, sechai keh ahi phat na chu, mo paisa ngin atiuva common room a akhai dan u chu. Manlu tah thil iti jong chu, amanlutna banga aumlou ahile apanna bei ahi. le ngaisan umtah ding thil khat jong chu, ngaisan aum ding banga hinkho aman theilou ahile panna bei ahi. Ngaisan umlou tina ahi jeng. Hijeh chun tuni phat a hi pate hon, hiche pa title sangtah ngaisan umtah mai, thupi tah mai, pi a i um u hi. Nang le kei in ichan a i vop tup nau vam? Kei vang pa, i kiti title hi ka po jou mong mong e i ti nau vam? Hijeh chun i hinkho man dan u hi, neokhat i gel phat diu nom um kasan ahi, mi manlu, mi mantam, jabol tah ahiuve, pate ho hi. I program dungjui uva chun, pate ni, pate ho jouse dinga taopehna phat jong um ding ahi toh lhonin. Hiche chu ana mangchai u hitin, hiche jou teng chule Pathen thu i sim uva. Pathen thu thei dan dan a i sei nalai ding u ahi. Pate ho jouse, na umna mun uva kona hung dingdoh soh kei dingin Pathen minin kahin teme. Kum 2025 Pate Nikho, eipuilhung pau Pathen kathangvah in, hing le dama eipuilhung pau Pathen hin, kum 2026 le maban hinkho a jong, hiche Pate Nikho ho mangtou peh thei dinga Pathen phattheina ichan diu hi deisahna sangtah kahin pen, hiche toh lhon chun Pathen thu kahin sim ding, taona inei ding u ahi. Pathen in eilungset u hen lang, phatthei eiboh jing u hen. Chule eiho chunga hin amaivah nisa bangin vahsah jing jeng hen. Pathen henga taona neiu hite. Lungsettu ka Pau Pathen, Pate Nikho loupi tah mai kum 2025 a dinga mang thei dinga hinkho damna pha neipeh jing go hilouva, program kagon bang uva ka program ho jong ichan ham chalha thei a, nalungsetna kachan u hi loupi kasauvin Pakai. Hallelujah, namin theng thangvah in nakom kipah thu kahin sei ahi. Adehset in hiche houbung, Bijang ka houbung sung uva, pate ho, namasanga hung ding thei mi hijat ho jal jong hin, namin kahin thangvah in ahi. Pakai nangin tidam ludamna phajo napen, damtheina te ho napen, phattheina tamtah naphungvuh jal in, amaho jal in insung lhasam louvin kaum uvin, houbung lhasam louvin kaum uvin, ka society sung u boi louvin kaum uvin, amaho panlahna ho jal hin cha le naote ho tamtah jong lamdih lama lamjot in nalungdei banga hinkho banga cha le naote ho tamtah mu thei ding jong aumin, hichan geiya namanchah pate ho jal hin namin thangvah in nakom kipah thu kahin sei ahi. Ka Pau Pathen, mabana jong nangma umpina le phattheina kahin thumpeh in, adehset in pa kiti title hi mantam tah, manlu tah, jabol umtah ahi, mitin in ajabol kiti chu pa kiti title hi ahi. Hijeh chun hiche title kapoh u toh lhon ahi, hiche title peh a kaum u toh lhon ahi Pakai, mabana jong hiche pa dinmun dihtah hi dinga, namin loupi phongdoh jing thei dinga, nangma phatthei, nangin naphattheina neilamkai ding uvin, pate ho jouse a dingin nahenga kahung taovin ahi. Sum le pai aholnau, atoh athamnau, ahilouleh akimanchahnau lamtina nangin namanchah a, ka insung ding uva, ka society ding uva, ka gamsung ding uva, nangma manchah pha hi jom peh thei dingin nangin amaho jouse hi phatthei boh in tin jong naphatthei bohna kahin thumpeh u ahi. Chuteng le Pate Nikho kum 2025 kaman bang uva, ahung lhung ding kum le lha, phat le nikho ho jenga jong dam le bitna hiche nikho hi mangtou jom peh thei dinga nangin damsotna, damtheina toh jong nangin phatthei bohna la in tin jong nahenga kahung taovin ahi. Pakai, mopohna jat chom chom mopoh a um uvin, loikhat chu houbung sunga, loikhat chu society sunga, insunga, hitichun mopohna tamtah anei uvin. Hiche hi Pakai, mopohna kahin pohnauva hin, nangma umpina, panpina kangaichauvin, nangin neikithopi louva ahile hiche mopohna keiho hat vang, keiho bol thei vang kajo lou ding u ahi ti kaheuvin, lungset tah mai in Pakai, namasanga hung ding pate ho, mopohna chom chom nei ho jouse hi nangin Lhagao Theng in thum in lang, na thilbol theinan thum in lang, amopohnau adih tah a, ahina bang tah a tong molso jou thei ding le, ahilouleh hichen amopohnauva kona chu lolhinna tamtah tongdoh thei dinga, thilpha tamtah boldoh jing thei dinga, nangma phattheina chan theina diu hin, nahenga amaho jouse a dingin kahung tao kit in ahi. Pakai, tuni nikho pate nikho kipah le thanoma kaman jing lai uvin, insung loi khat te ho chu pate ho umlou jeh a, lhalengvai lunglengvai tah a hinkho mang jong aum uvin ahi. Tuni hin O Pa, pate neilou ho, insung ho jouse a din jong nangma umpina kahin thumpi in, lungmon lhamonna toh nangin umpi in lang, pa umlouna muna, pa mun ong lai jouse chu nangin, na Lhagao Theng thilbol theina, na Pathen hina nangin nahuhdim a, lungmon lhamonna toh, kipana toh hinkho mang jo thei dingin nangin, pa umlouna insung ho jouse jong nangin umpi nalai in tin jong nahenga kahung taovin ahi. Tunia namasanga hung ding thei ho hitahen, hung ding theilou ho hita jongle Pakai, pate ho jouse nangin, na thilbol theina naumpi a, nakhut a navop ma, phattheina boh dingin, amaho jouse a dingin, namin theng panin, Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tou taute le, kipa ume, Pathen in phattheina boh tauhen. Isai bung 38 chang 1na hi hin sim inge katin. Hiche jou teng chule Chronicles bung 32na. Second Chronicle bung 32na, chang 25na jong kahin sim ding ahi. Hiche lai chun Hezekiah adammon thi pai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isai chu ahenga ahungin, ajah a Pakai in hitin aseiye, Nangman na insung kisemtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin aseiye. Second Chronicles bung 32, chang 25na. Ahivangin Hezekiah hin chanpha amu bangin thilpha imacha bol ding agopoi. Ijeh inem itile alungthim in akiletsah in ahi. Hijeh chun ama chung le Judah chung Jerusalem chunga Pakai lungsatna ahung lhung tai. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Hezekiah lengpa kiti hi leng phatah khat, Judah lah a leng phatah khat chu ana hi. Kum 25 ahi hin Judah gam a lengvai ana pon, kum 29 sung hi lengvai ana pu ahi. Ama jong hi David lengpa bang hin Pathen lungdei in hinkho ana mangin, achunga hin Pathen lunglhai mama dingin tahsan aumin ahi. Ahinla Hezekiah apa hi Ahaz akiti. Apa vang hi leng gilou tah mai ana hi. Apa hin agitlouna mama chu ipi ham itile Israel lah a chu milim hou hi introduce ana bol. Doikhom ho ana phudoh a, milim houna ding mun ho ana semdoh a, milim Israel mipi ho chu milim ana houpi. Ahivanga Hezekiah leng ahung chan a hi, apan doikhom ana phu ho jouse chu aphuhlhu a, doi houna pa chu ahin suhmang a, Pathen hing houna a hi miho ahin tilkhou a, lamdih a miho ahin pui ahi. Ahinla hiche tobanga thilpha bol jingjing pa, thilpha tamtah ana bol pa chunga hin Pathen in lunglhai louna khat anei ahi. Bulhing asah louna iti joh ding ham khat hi anei ahi. Hiche chu tu jingkah phat a iga sei nom u chu ahi. Hezekiah chu ahung dammo tan, ipi jeh a dammo ham, iti dammo ham ti jong chu kisei pon. Ahinla thina khoma dammo ahitai tina chu. Ahivanga chu Isai themgaopa hin sol a, nathi ding ahitai, na insung kisemtup tan ahung ti. Thi ding ahet masa hi Hezekiah ahamphatna mama. Ahivang kagel le, thi ding kihe masa le i akiti ding o ti ho vel kangaito. Jan hi la jong lenna accident thu chu ihe uvin. lenna atou masang uva akigon dan ho vel jong chu, asei dan ho vel a ijah ahile, thi ding mong mong chu neocha khat jong agel lou ahi tin chu. Minute 5, minute 10 jou le kathi ding ahitai ti jeng chu, koiman lunggel a anei lou chu. London cheng katin, hiche lai chu cheng katin, kakhuti ding, kakhati ding thil tamtah chu um di dan chu. Ahivanga chu lenna aga kipan ahile minute 1 jong lhing louva chu na, second ijat ham sunga chu, minute ijat ham sunga chu thi jeng. Alangkhat a helou hela thi chu nop jo di dan chu. Kihe masa hen lang le chu, nute ho dede hi, kap un tin, acha naote ho, ji neisa ho jong gadeu cheu un tin, boi jing le kathi ding ahitan, khuti ding ahitan tin tin, gakoi un tin akapi diu. Pung 9 a thi di le pung 5, jingkah lam pung 5 vel a kithi man di dan ta chu. Ithi phat masang a, ihamphat mama nau chu ithi ding phat ikihet lou. Ahinla Hezekiah hi ahamphatna mama chu Pathen in, nathi ding ahitai atile, ama a dinga kigel theina chance khat hi um. Eiho ivangsetna kit u chu ipi ham itile, kathi ding, pungkah khat jouva thi ding hijongleng, thi dinga kakingaito louna laitah pa chu ivangsetnau hi kit chu. Lenna accident a gathi ding ho chun, kei hi minute 1, minute 5 jou le thi ding kahitai ti thei u hen lang le, a hinkho chu kithah sem un tin, Pathen helou hon jong Pathen bel un tin, alhagao beh chu sohcha di chu. Ahivanga amahon chun kum 20, kum 30 lam chan damna lai dinga kigelna nei jeh uva chu, tamtah chu gotmun a che ding ahiuve tina hi chu. Eiho jong ivangsetnau chu ipi ham, jing le thai a thi ding jong kimai thei, vuilem ding jong kimai thei, ahivanga thi dinga kingaitona umlou, kigong lou. Ahi chu hile, Hezekiah kapachatna mama chu, athi ding akihetna hin banglam angan, Pathen henga ataovin, hiche ataona hi thupi kasah chu. Nathi ding ahitai ti chu themgaopan agasei. Nathi ding ahitai, nadam talou ding ahi, nathi ding ahitai tile, Pakai neidamsah in, kum 10 beh, kum 5 beh, kum 2 beh neidamsah in tile kilom chu. Ahivang Hezekiah taona hi veleu chun, damsotna dinga taona hi kit lou ma chu. Ataona chu ipi ham? O Pakai, tun keima neigeldoh in, nahenga hung taova kahi. Keiman itobang tah a thalhingsetna lungthim pumpia na angsunga lam kajot ham, neigeldoh peh. Ajeh in asei tau chu apa in, doikhom ana phu ho jouse, milim houna ana sem ho jouse, susepa, ahilouleh Pathen hing ihou diu ahi tia miho lamdih a puipa, Pakai masanga kitah tah maiya ana dingpa chu Hezekiah lengpa chu. Athi ding phatna chu Pakai anga chu, Pakai, kahin dam laiya, thilpha kana bol, ahilouleh doikhom ho kana phudoh, ahilouleh kana phuhlhuh, miho lamdih a kana pui, nanga dinga kitah tah maiya kadinna pa hi neigeldoh peh in, tia tao jo chu. Kum 15, kum 20 neihappeh ben tia taona hilou chu. Pakai, kathilpha bol vang neisuhmil peh hih in, ti hi chu atao. Tuni hin, pate ho jeng jong lou, nute ho, chate ho, ibonchauva kaga doh nom chu, Pathen masanga claim bol ngam ding. Pakai, hiche namin jalin kaboldoh e. Hiche jeh hi neigeldoh peh in ti ding hi ijat inei ta diuvem? Kei jong kakingaito le, kahet behseh lou. Lhom lheh jeng nalai kasa. Thilpha kiboldoh tampoi tina hi mai chu. Hezekiah vang chun, Pakai, na angsunga kitah tah lam kajot in neigeldoh peh in, thilpha kabol ho hi neigeldoh peh in, tia hangsan tah Pathen masanga claim abol ngam chu. Tunia hi nangin ipi claim bol ding? Pathen masanga hangsan tah a phondoh ding ipi nanei ta am, sopite ho? Pathen jong hi pang jou lou hitan tin, Hezekiah chu kum 15 ahappeh be top chu ahin khu. Athum lou hel. Ahinla Second Chronicles lam chu ivet na hile, chang 25 chun, bung 32 chang 25 chun, kum 15 Hezekiah hinkho kihappeh be ahin. Ahinla Second Chronicle in ana record dan hi, Hezekiah vang chun chanpha achan bangin thilpha bol ding ago tapoi. Alungthim in akiletsah e. Pathen hot in hinkho amang e ti hi chu. Khoh mama jeng chu ipi ham itile Hezekiah chu Pathen in kum 15 chu amohpeh hi naisai lou chu. Apeh lona chu Isaiah imu chu, na insung kisemtup in, na insung semtupna dinga chu kum 15 apeh chu. Akhoh ahile Pathen lunggel a chu Bible a kisun vang ahipon. Pathen in aseipeh hi dinga ginmo um chu ipi ham itile, thilpha tamtah society level a nabol tai. Ahiloule doikhom ho jong naphuh tai. Kamasanga jong kitah tah in naum nai. Hiche jouse chu aphai, ahinla na insung kisem in, na insung gelkhoh in ati nom pen hi dinga tahsan um chu. Ahinla khoh mama khat chu ipi ham itile Hezekiah chun ipi jeh a kum 15 hi eikipeh ham ti pa chu geldoh lou a hinkho aman nalai tah chu hinkho aman khel na hi. Pate ho, adeh in tuni hin kei jong Pathen in hinkho eipeh u hi ipi dinga eipeh u ham ti hi igel ji nauva, thi thei lou ding dan a ikimoh gel khah uva ahile vang chu igel khel diu ahi. Kei jong kakingaito jin, accident hi katoh deh deh, katoh deh deh. Accident jong katoh, jong katoh in. Tumasanga Aizawl a kaga accident u jong chu chomcha khat, minute 1, minute 2 vel chu khohe louva kaum. Kahung limdoh chu kalung kidang val in kavet le le le, seat belt tah ka gari u tah kibung butun ta. Lampi neocha khat chu, chilai Tipaimukh Road, Aizawl la, Mizoram gam lam kho hin, ipi ga tiu ta, khomin jong chu kahai mil ta. Hiche kho pam lah chu ka gari u chu iti hung lhai tah tah hung kipei in tin, lamlhang kabol ngei ngei leu chu khu ken lah, gom chana chu kitanna di mong mong umlou tabang. Ahivang kidan dan chu ka gari u tah kipei in tin, tah kipei lhu a, ka bungbu tun, bungbu lama hita kaum. Ka gari u akeng lam chu van lam anga. Seat belt kaga chu kei jong tah kana kikhai chu ka bungbu a kakikhai. Kahung khahdoh le kihai thei talou. Kalol lai hi ageh le, kaloi ho jouse kakou le khang, kadam nai, kapha nai, kapha nai ati soh kei phat ma chu kei jong kalung hung mong khat um. Lenna jong khatvei accident ipi ham, kithi di tam ti khop hi la, turbulence atiu na, hiche khu kana tu kha ki. Arunachal lah ho jenga jong mi accident a thina ho a jong, neocha jeh a kapeldoh ti ho vel kagel ji. Pathen in kahinkho hi ichan ham hi eijoppeh be hitante kati chu. Ahinla ken kasuhmil ngailou chu, Pathen in kahinkho eijoppeh be hi, ipi jeh a eijoppeh be ham ti pa vang hi ken ka doubt ngailou, kahetkhel ngailou hi. Hijeh a chu ken jong, hiche dinga chu kahinkho kaphat kapeh ahi. Tamtah in, pate ho tamtah in insung hi igel khoh pouvin ahi. Kei jong hiche lah a chun kapangin ahi. Tunia hi ka inneipi jong umin. Hangsan tah, ipi ham, insung gelkhoh lou loi lah a khat kahi. Worker seminar hoa kaga pan ji teng le eihil u kapom thei lou khat chu, number one family, then others atiu chu. Kei chun Pathen natohna chu, i Pathen natoh chu number one ahi kati le, ahipoi atiu chu. Insung hi ding ahi atiu chu. Kei vang chun tuni chan geiya kagel khel lou le, Ka natohna, ka Pathen natohna hi number one a ka koi. Ka lunggel, ka ngaitona jouse, ka tha jouse ka pe chu. Insunga dinga vang hi ka pe lou tobang thimai ka kigel. Akhoh ahile Hezekiah banga hi tunia kei jong ka geldoh tha. Pathen henga ka kilhanna tha chu Hezekiah banga hi Pathen in insung semtup dinga hi ka hinkho hi ajop be hi diam ti jong ka ginmo chu. Ahile tuni phat a hi pate hon insung hi nanghon ichan position a chu ahiloule prioritize bol ding hitale chun, priority pe ding hitale chun, na natoh ho jouse lah hi insung hi number ijat na pang am? Number one a pang hi um behseh dinga ka ginchat lou. Atamjo chu service, sum le pai holna, neh kiholna pa chu number one hi soh kei dinga ka ginmo chu. Kei bang banga, nangho chu. Family ho chu ahile adang ho chu, ta chu kimo koi jeng na. I jinu koma chate hung khoh tem le, na chapa kiphon ti ho. Eicha lou dan dan a. Ai hung kikhen teng le eicha hi chu kichu kit thotho kit nalai na. Na chapa kipho ta, na chate kivetkol ta ti. Pate hon insung i gelkhoh lou tamtah i um pau hi, tu khang a hi i vet na hile, i Christian hinkho jong ahi ding bang ahi talou. I society ho jong segam ta hiche a result hoi ta hi kati chu. Pate hon insung hi number one in ana koi taleu hen, tunia hi i Christian hinkho, i houbung ho, i society ho jong ahi ding bang ahi ding ahi kati chu. Ahinla tamtah in nute ho imo nganse, kei jaona kasei na. Chate ho kingaisah lou chu. Foreign lam ho, Korea lam ho didi khu kavet le, insung a gelkhoh dan khu thupi bongbong kasa chu. Jinu naovop lai ho jeng jong khu adep dan dan khu. Eiho chu thinglhang ho avang chu thing gih tahtah pohsah nalai u. Tui khaisah nalai u. Afel lou jongle ga jep be nalai u. Kasei nom pen tah chu, insung hi number ijat na i koi uvam pate ho? Pathen in Hezekiah chu veleu chun, thilpha tamtah ana bol nai, society level a, agamsung level a, ahiloule ama in thil tamtah ana bolna chu, Pathen lunglhai lou hilou pi, lunglhai mama jing. Ahivanga lunglhai louna khat chu ipi ham, a insung avetkol louna lai tah pa chu. Hijeh a chu Pathen in kum 15 peh be a, na insung kisem tup tang atia kum 15 peh tup chu. Ahinla Hezekiah hi akhohna khat chu, bung 33na khu veleu chun, achapa Manasseh hi kum 12 ahi a hi lengvai ahin pu chu. Kum 12 ahi a hi lengvai ahin pu. Hiche umzia chu, Hezekiah kum 15 Pathen in akum ahap peh be sunga hi Manasseh hi peng ahi tina chu. Ahinla leng gilou tah hung hi chu. Apu Ahaz banga chu Manasseh jong hin apan doikhom ana phuhlhu ho jouse chu aletun doh thah kit na. Milim houna Pathen, milim houna ho chu ahin semdoh thah kit na. Mipi ho chu milim hou a puilut kit. Hiche chu ipi jeh ham? Hezekiah in hinkho ana mankhel jeh. Pathen in ipi dinga kum 15 chu, Pathen in Hezekiah kum 15 chu kahinkho ahap be ham ti hi hehen lang hile, atu acha khanga chu ama nung ajui uva Pathen na atoh diu, society jong pha ding, gamsung jong phattheina chang ding chu. Ahivanga Hezekiah in kum 15 phat ana mankhel jeh a chu, ama athi jouva kona hi Israel lah a milim houna hung kipan kit nai. Tuni hin pate ho, i thilpha bol u kipa um e, ahinla athah in vethah kit u hite. Society le houbung sunga thilpha tamtah i bol pau hi mo nganse jeng pou te. I insung u hi vethah kit u hite, kih kit u hitin, vethah kit u hite. Kei jong, nanghon jong. Insung hi athah in vethah kit u. Icha le naote ho hi vekol thah kit u hitin, iji ichate ho jouse jong vethah kit u hitin, insung hi semtup phot phot leu hen, hiche chu Pathen lunglhaina, Pathen in number one a poimo a koi ahi ti pa hi tu jingkah phat a isei nom. Aban, chang 26 na chu ivet le, ahivangin Hezekiah chu achamtah in ahung kiletsahna a kon, lungthim a kon chun ahung kineosah kit in ahile, Jerusalem mite chung jong ahung kineosah kit uvin ahile, Hezekiah damlai sen vang Pathen lunghanna achung uva alhung tapoi. Hezekiah chun ana bolkhel e, kum 15 sung phat cheh ana man dan chu ana mangkhel tai. A insung ana donse tapoi. Pathen lunghang in ahi. Ahinla Hezekiah in chonset thupha achoi a, ahung kineosah kit phat na chun Pathen in achunga gotna chu ape tapon ahi, ama damlai in. Ama damsung in Pathen lunghanna Israel chunga, Judah chunga alhung tapon ahi. Tunia kasei nom chu, pate ho, insung gel khalou a, insung gel phalou a, ahilouleh insung dinga hinkho mang pha man louva, sum le pai hol a, ahilouleh nei le lam ding gelkhoh a iphat jouse ana mang hon jong akikhel naipoi. Phat umnalai ho hi athah in kigel thah kit u hitin, Hezekiah bang hin ibolkhelna ho chunga Pathen koma ngaidam thum u hitin, athah in insung hi gelkhoh u hite. Pathen in thil jouse chu itoh tham ho jouse jong chu agelkhoh nai. Ahinla family hi agelkhoh ahi. Hijeh chun pate hon jong family hi gelkhoh pen in nei tau hite ti hi tu jingkah phat na isei nompi pen u ahi. Pathen in athutheng isimna ho, thei khamkham a iseina ho ibon uva dingin phatthei boh peh tauhen, kakipah e.